Hello, khajani mare tei kiching song norok jotono no lamsogo ani YouTube channel o, norok jotono no ani chikonsa channel ni bisingtwi ang norokno yapharo chini advance happy Tring. Tai haino hai tei waisa chini bukhuk Payal Tripura Bangladesh ni artist bo phai tongo, 20 December o Tring ni bagwi, Tring palaina bagwi bo haino hai phai tongo chini Tripura haste o Khowai Amra o. Yarwng musical bodol bai baksa Tring palainani bagwi bo phai tongo, norok jotono nugwi manano Khowai Amra o. Boys Club bai invite khaijak kha. Phadi hwnkhe chwng tabuk chini bukhuk Payal Tripura ni khuktwi no khwnalaiano, bo tamo hwnwi sakha tai bono invite sabo sabo khaikha. Jotono khulumkha, ang Payal Tripura, ang Tripura o phai tongo 20 December advance Tring palaini bagwi. Band o tongnai Yarwng Musical Bodol and location wngnai Boyers Club, Falgunabari, Ampara, Khowai, Tripura. Ano invite khaika Utpal Debbarma, Jatan Debbarma and Sukesh Debbarma. So jotto bai malainai on 20 December at Boyers Club. See you all. Hinkhe khajani mare tei kiching song norok bo jotono phaibaidi tei naibaidi. Yarwng musical bodol o tongo chini takhuk Manik Debbarma tei chini bukhuk Rumi Murasing, borok jotono tongo, tei chini takhuk Anil Debbarma, Jadu College o rwchapmung kwrwng, borok jotono phaibainai tei norok bo thangdi tei borok bai baksa Tring palaidi. Hinkhe khajani mare tei kiching song ang norokno jotono no ani chikonsa YouTube channel ni bisingtwi ang norok jotono no chini Kokborok ni bisi kwtal happy Tring no yapharo. Hinkhe khajani mare tei kiching song norok tumungno ani o channel o kwtal phai tongo hinkhe subscribe khaiya hinkhe please tabukno subscribe khaiwi ganani bell icon no sinwi all o press khaina di. Tamni hinkhe ang jephuru kwtal kwtal video upload khaio aphuru no jotoni se swkang norokni orono notification sogwina bagwi. Hinkhe khajani mare tei kiching song video tini bagwi amsukno haino hai malai phini norok bai kwtal update ni bisingtwi tei norok bo jotono kaham kwrwngno tongdi.